Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли тапхӑр вӗҫленсе пыни, ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси, республикӑра грипран сыхланма пулӑшакан прививкӑсем тӑвассине тимлӗх уйӑрасси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли чи яваплӑ тапхӑр вӗҫленсе пырать. Палӑртнӑ лаптӑкӑн 90 процентне пуҫтарса илме ӗлкӗрнӗ. Пахча ҫимӗҫ те тыр-пул та тухӑҫӗпе савӑнтарать. Иртнӗ ҫулхинчен самай нумайрах тухать. Кая юлса акнисем тата кая юлса пулаканнисем ҫеҫ уйра. Унсӑр пуҫне вӑрлӑхлӑх куккурус хальлӗхе хирте. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура пӗлтерчӗ. Пурӗ 268 000 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗннӗ. 261 000 гектарне тӗшӗленӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 26 центнер ҫурӑ. Вӑрнар, Елчӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче 30 центнертан та иртнӗ. Ҫӗр улмине пуҫтарса кӗртес ӗҫ те кашни районта хӗрӳ пырать. Кӑҫал тухӑҫӗ ытларах пулнӑран хакӗ аванах чакнӑ. Ял ҫынни пӗр килограмм ҫӗр улмине 3-4 тенкӗпе сутать. Паянхи тепӗр ҫивӗч ыйту – ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Шупашкарти пур ҫурт та тенӗ пекех сивӗ ҫанталӑка кӗтсе илме хатӗр. Чӑн малтанах ӑшӑпа социаллӑ объектсене тивӗҫтерӗҫ. 13 муниципалитет котельнӑсене ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесе пӗтернӗ. Куславкка, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче вара ку ӗҫ юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӗҫленмелле тесе пӗлтерчӗ Алексей Грищенко министр. Байконур микрорайонта вара Байконур-сервис коммуналлӑ хуҫалӑхӑн ҫутҫанталӑк газӗшӗн тӳлессипе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫак ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Республикӑра грипран сыхланма пулӑшакан прививкӑсем тума пуҫларӗҫ. Специалистсем кӑҫалхи эпидеми сезонӗнче пневмони чирне яракан вируссем нумай пулнине палӑртаҫҫӗ. Унран сыхланмалли чи лайӑх мел вара прививка. Унӑн витӗмлӗхӗ 80 процентпа танлашать. Грипп анчах мар, ун хыҫҫӑн вӗрелни, чир шала кайни те хӑрушӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче прививка туни сывлӑха ҫеҫ мар, ҫемье енчӗкне те упрама май парӗ, терӗ Владимир Викторов сывлӑх сыхлавӗн министрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.